Анаука амҩа алхра, азааԥсара зегьы ирылшаӡом, уи иаҵоу амаӡақәа зегьы ирзаарттәӡом. Заур Иван-иԥа Шьалашьаа иакәзар, уи ахырхарҭа цәгьала ицааиуан. Аԥсҭазаара афилософиала иазнеиуаз Заур Шьалашьаа Аԥсны аекономикеи азини ринститут деиҳабын, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аректор ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Уаҟа астудентцәа аекономика аганахьала алекциақәа дырзаԥхьон, шәахьала ишаԥу еиԥш амаҭәар мҩаԥигараны дыҟан, аха аԥсҭазаара ҽакала ихәмарит, иаалырҟьаны идунеи иԥсахуеит. Иахьа хәлаанӡа астудентцәа дрыватәан, дрыдтәалан, рыгәҭа дтәаны, иахьа хәлаанӡа ахәыҷқәа азыҟаиҵон. Ани алекциа мҩаԥигоз аудиториаҿ уигьы азыбырхакәан, ахәыҷқәа ҳаинститут инҭало зегьы хырхарҭак рымоуп, абри аекономика аганахьала еиҳараӡакы азанааҭдырра, нас иара абизнес даҿын, абизнес зхы зышьҭыз алԥшааны, иахьа хәлаанӡа абарҭ дрыдтәаланы иазыҟаиҵон. Дыҩны академиахь дцон, уа аизарақәа рыман, уа аилатәарақәа рыман, изхысҳәаауа, абри академиаҿы иусуреи, абра ҳара ҳҟны иусуреи, рҵаҩык иаҳасаб ала, профессорк иаҳасаб ала, абри қәҿиарала еилеигӡон ианакәызаалакгьы. Дуаҩы цыхцыхын, дуаҩы ццакын, дуаҩы ламысын, дуаҩы патуын, агәыраз дуӡӡа, ауаҩытәыҩса бзиа дызбоз, аҟазшьа бзиаӡақәа иара илан. Иахьагьы агәра ҳазгаӡом. Макьанагьы ҳшьара ҳақәымлаӡац ҳара аколлектив аус зциуаз, зцаауаз ауаҩы, иахьа дҳаццеит ҳәа агәрагара даараӡа ҳцәыуадаҩуп. Анаука иазааԥсоз Заур Шьалашьаа аус ахьиуаз иуадаҿы иахьа оумакала иҭынчроуп. Аҭӡамцқәа макьана иргәалашәоит астудентцәа гәыкала дышрацәажәоз. Рҵаҩык иаҳасабала анаҩсгьы аԥсҭазаара иамоу ахшыҩзцарақәа рызнеигон. Имаз адыррақәа зегьы изызҳауа абиԥара ирзеиҭеиҳәон. Иҿаԥхьа ицәырҵуаз иарбан усзаалакгьы анагӡара аҭакԥхықәрала дазнеиуан. Дуаҩы ласын, дуаҩы ааӡан. Иара иԥышәа иабзоураны аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа быжьҩык адиссертациақәа рыхьчеит. Заур Иван-иԥа Шьалашьаа сара дыздыруижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, раԥхьаӡа акәны ҳара ауниверситет ҳанҭаз аахыс рҵаҩыс дҳаман. Аспирантура аҵара анысҵоз ҭҵаарадырратә напхгаҩы иакәын. Исҳәар сҭахуп, ԥшьышықәса инҭагӡаны аус ду иара ибзоурала имҩаԥган, даараӡа акыр дҳацхраауан, дуаҩ бзиан, иҵарадырратә аҵаулара даараӡа акраҵанакуан. Исҳәар сҭахуп, ибри ицәыӡра даараӡа агәалсра ду ҳнаҭеит, ҳара ҳҵарадырратә система аекономикатә ахырхарҭа аҵарауаҩ ду даҳцәыӡит. Убри, хымԥадоуп. Иара убас Заур Иван-иԥа сара дыздыруан, абри аԥсуара злоу ауаҩы бзиа, ауаҩы қьиа, рызегь дрыцхраауан, ҳабашәыхәари ҳәа есқьынагьы дҳавагылон ҳарҭ аспирантцәа. Ҷлоу ақыҭа иалҵыз Заур Шьалашьаа 178 анаукатә ҭҵаарақәа дравторуп, амонографиақәа ааба инапы иҵихит. Аҭҵаарадырра аганахьала Урыстәылеи иареи аимадара бзиақәа рыбжьан, изныкымкәа-ҩынтәымкәа еиуеиԥшым аконференциақәа рахь ааԥхьара ирҭахьан. Иҟәыӷаз ауаҩы Заур Шьалашьаа ианиаамҭаз Ҷлоу ақыҭа ашкол далганы дҭалоит Аҟәатәи аиндустриалтә техникум. Анаҩс Жәлар реиҩызаратә университет азини аекономикеи рфакультет даднакылоит. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы лакҩакрада аԥсадгьыл аҵеицәа даарывагылоит. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Аибашьра ианалага 15-ҩык, 20-ҩык ракәу астудентцәа иманы, раԥхьа дгыланы аибашьра дцеит. Уигьы иаҳәо рацәаӡоуп. Усҟан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ус аауан, иаргьы, саргьы, ахәыҷқәа иман дцеит, деибашьит, Ҳаԥсынтәыла еиқәирхеит, дааит. Убри ашьҭахь ауп ари Аҟәатәи аинститут, иаарту аинститут анеиҿаҳкааз, еиҿызкаауаз 15-ҩык ҳаҟан, иаргьы днаҳалаҵаны. Усҟан аџьабаа дуӡӡа адаабалеит ари аинститут аартра. Уи иаҷыдангьы еиҭа акафедра ҳамоуп, економика азиндырра ҳәа, убри акафедрагьы деиҳабын. Астудентцәа дипломтә усумҭақәа анырҩуазы дрыцхраауан. Ианырыхьчо аамҭа азыҳәан иара хантәаҩыс дҟаҳҵон есқьаангьы. Заур Иванович, Заур Иванович, Заур Иванович ҳәа иааҟәымҵӡакәан, иахьа хәлаанӡа иара иакәын изышьҭаз астудентцәа, иара иакәын, бзиа дырбон, апату иқәырҵон. Ҳара ҳақәра уажәшьҭа 60 иҭысхьоу, са схазы исҳәоит, уажәы 62 иҭысхьоу аҵарауаа ыҟоуп, абарҭ зегьы-зегьы зыԥсахша аҭахуп наҟ-наҟ, хәыҷ ҳԥеиԥш аҵара дзаҵаша, анаукахь иадызгалаша, убарҭ макьана иҳалшо ҳаҟанаҵ ҳрыдгылоит, даргьы амҩа ҳазқәыз, нас наҟ-наҟ иацырҵарц азыҳәан. Аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь 2017 шықәсанӡа аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, зны арҵаҩы еиҳабыс, анаҩс аменеџьменти афинансқәеи ркафедра анапхгаҩыс. Адоктортә диссертациа ихьчахьан. Заур Шьалашьаа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан, абиуџьети аекономикатә политикеи ркомитет дахантәаҩын, имаҷымкәа азакәанқәа рпроектқәа дравторын. Иҳәатәуп, 2017 шықәсазы иара ибзоурала ишаԥҵаз Аԥсны аекономикеи азини ринститут, напхгарагьы аиҭон. Академик Заур Шьалашьаа иҿцәажәара даара имариан, ииҳәараны иҟаз инҭырҳәацааны идыруан. Аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи ҳанизасуаз ҳазҵаара есымша дахаҵгылон. Убас Урыстәыла Ахада иалхрақәа раан ҳҭыхратә гәыԥ аус руан алхырҭа ҭыԥқәа рҿы. Зыбжьы аазҭоз рахьынтә иаргьы дрықәшәеит. Аҵыхәтәантәи иҿцәажәара ҳархив аҟны иаанхеит. Ҳаргьы иаҳҭаху убриоуп, убри дагьаиааирҵәҟьазҭгьы, насгьы абри ишьҭыхны амҩа имоу ҳажәларқәа зегьы реидкылара, аха реидкылара иаанагаӡом ҳара ҳҳәынҭқарра ахатәра ацәыӡуеит ҳәа, асуверенитет рҳәоит, убри ацәыӡуеит ҳәа, уи ҳагьы иарӷәӷәоит, убыс еиԥш ишыҟоу абри Беларусь, Урыстәыла шыҟоу еиԥш, Казахстани дареи шыҟоу еиԥш, убыс маҷ-маҷла амҩа ҳақәлар, ҳа ҳҟынгьы ҳусқәа маншәалахоит. Аԥсны аекономика ҭызҵаауаз академик, апрофессор, аԥсуа ҵарауаҩ Заур Шьалашьаа наунагӡа зегьы ргәалашәараҿы даанхоит ламысла иааӡаз уаҩны, аекономика ахырхарҭала аԥхьагылара зуҭашаз аӡә иакәны. Заур Иван-иԥа диҭынхеит иԥа, ирызҳауеит имаҭацәа. Нала Чхинџьариа-иԥа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.